Hamutuk ho ha'u iha fatin ida-ne'e Vise-Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Señór José Reis, ne'ebé sei dada lia ba ita kona-ba prosesu rekoñesimentu husi Komité Sentrál Fretilin, liuliu Partidu Fretilin ba nia kuadrus no militantes tomak ne'ebé oras ne'e daudaun marka prezensa iha Tasitolu. Kalan di'ak dala ida tan ba Señór José Reis, tanbasá Partidu Fretilin hakarak hili inisiativa ida-ne'e atu fó rekoñesimentu ba kuadrus militantes Partidu Fretilin relativamente ho tinan 40 Partidu Fretilin nia ezisténsia iha Timor-Leste? Kalan di'ak ba telespetadores sira iha Timor-Leste laran tomak. Ha'u-nia boa noite. Dala ida tan ita bele hasoru malu fila fali iha momentu ida-ne'e. Razaun boot ne'ebé mak Fretilin fó sertifikadu ba iha rekoñesimentu ba iha kuadru sira, hanesan ohin hatete, Fretilin halo ona tinan 40 resin, 40. Entaun ho tinan 40 ne'e dalan ida ke naruk tebetebes. Às vezes, hanesan ita fó ezemplu karik, aman bele haluha ona oan ne'e ba ne'ebé, oan hotu la hatene loos, atu ba iha aman hotu la hatene. Entaun tanba ida-ne'e mak inisiativa boot ida husi Partidu Fretilin, ho tinan 40 ne'e, atu bele hahú fila fali, buka ninia ema sira ne'ebé mak uluk dezempeña, ninia kuadru sira ne'ebé mak uluk dezempeña iha prosesu luta ba libertasaun ida-ne'e. Mezmu ke nia agora iha partidu seluk. Hanesan ohin sekretáriu jerál, prezidente, até maun Xanana mós hatete katak Fretilin la lori de'it independénsia, lori mós demokrasia. Tanba demokrasia, ita tenke aseita katak atu bele iha partidus, multipartidarizmu iha ne'e. Maibé ho 40 anos, Fretilin foti desizaun atu bele fó rekoñesimentu ida ba ninia kuadrus, ninia membrus sira ne'ebé mak dezempeña papél boot iha prosesu hahú iha primeira ora to'o mai ohin loron. Tanba ida-ne'e, ha'u hakarak mós atu hatete ba maluk sira hotu katak ha'u simu mós telefone ona, ha'u hatene katak ho rekoñesimentu ida-ne'e bele mosu mós polémika barak, balu ko'alia pozitivamente ba rekoñesimentu, balu sei ko'alia negativamente ba rekoñesimentu ida-ne'e. Mas ida-ne'e normál iha prosesu ida-ne'e laran. Mas só para atu esplika de'it ba iha maluk sira hotu katak sertifikadu ida-ne'e la'ós kondekorasaun, la'ós fó medalla. Kondekorasaun ou medalla ne'ebé mak fó ne'e prosesu ida oin seluk. Agora sertifikadu ne'e prosesu ida oin seluk. Ha'u atu bele foti ezemplu ida mais konkretu. Hanesan ita atu tuir jenjang pendidikan, ita atu tuir kursu ida ba superiór, entaun ita tenke kompleta oito semestres, seis semestres, para ó bele hetan ó-ninia diploma, hanesan enjeñeiru ka lisensiadu iha kursu ida-ne'e. Maibé sertifikadu lae. Sertifikadu fó ba momentu ida ne'ebé maka nia dezempeña ninia papél iha determinadu ora. Ne'e hanesan karik atu fó ezemplu ida, ema balu tuir kursu ida 1 hora de tempo. Nia tuir kursu ida komputadór 40 horas, 48 horas de tempo. Mas nia simu sertifikadu ida-ne'e. Agora, diploma buat seluk ona, nia tenke kompleta sei oito semestre, nia tenke oito semestre mak nia liu. Tanba ida-ne'e maka Fretilin hanoin de'it atu fó sertifikadu. Ha'u hatene katak ema barak sei hein, família mate sira ne'ebé mak nia família mate ona sei hein. Hahú ho ohin ami loke atu bele fó ba iha prontu, Fretilin prontu atu prepara nafatin sertifikadu sira atu fó. Maibé dala ida tan ha'u hakarak dehan, ne'e la'ós foin primeira vez, primeira vez ami hahú iha 2004. Depois. Señór Vise-Sekretáriu Jerál, sé-sé de'it mak hetan direitu prinsipál ba iha kondekorasaun ida-ne'e? Iha tinan ida-ne'e, iha 40 anos ne'e, ami iha komponentes neen atu fó uluk. Komponente ida ke FALINTIL 24 anos, ne'e fó tiha ona, agora fó kontinuasaun ba sira 24 anos ne'ebé mak iha ai-laran. I depois, fó mós ba iha primeirus kuadrus 74, 75, ne'ebé mak uluk ami fó ona, ne'e fó kontinuasaun. Agora, primeira vez fó ne'e ba iha eis-militares sira, ne'ebé mak iha momentu ida, iha depois de deklarasaun insurreisaun armada iha Aileu, iha 15 de agosto de 1975, sira ne'ebé mak dezempeña sira-nia papél atu bele restabelese prosesu ida iha momentu ne'ebá. Ha'u hatene katak sira-ne'e hotu balu naran seidauk iha. Balu naran seidauk iha, maibé ha'u dehan ona ba sira ne'ebé mak eis-militares, depois de atribui sertifikadu ida-ne'e, ami sei tuur hamutuk atu bele kria komisaun ida kompostu husi kompañia-kompañias, para atu bele buka fila fali, identifika militares, elementus sira ne'ebé mak uluk iha militares iha momentu ne'ebá, para atu bele kontinua fó sertifikadu rekoñesimentu ne'ebé mak ami sei konsentra boot liu iha dia 15 de agosto, tinan ida-ne'e nia laran iha Aileu. Planu ba oin karik bainhira loos mak atu realiza fila fali programa hanesan mós ne'ebé mak akontese oras ne'e daudaun ba sira ne'ebé mak to'o oras ne'e seidauk hetan direitu husi no mós rekoñesimentu husi Partidu Fretilin rasik. Tuir desizaun ne'ebé mak Komisaun Polítika Nasionál foin foti, dehan katak festa ida-ne'e hahú ohin ba to'o rohan iha dia 11 de setembro de 2014. Tanba ida-ne'e, ami sei halo festa fazeadamente iha distritu. No momentu ne'ebé mak ami sei halo festa iha distritu, ami sei atribui mós rekoñesimentu ba iha sira. Ne'e duni ha'u apela ba maluk sira ne'ebé mak primeirus delegadus, ne'ebé maka dezempeña papél momentu iha prosesu ne'ebá nia laran, bele kontaktu ho Komisaun Polítika Distritál iha distritu ida-idak, para ita bele fasilita identifika ema sira-ne'e, para ita bele hodi atribui sertifikadu iha momentu ne'ebé halo festeju iha distritu ne'ebé maka ita sei halo ba. Di'ak, Vise-Sekretáriu Jerál, karik iha ona perspetiva husi Partidu Fretilin rasik, ho serimónia ida-ne'e karik la hamosu dezentendimentu iha lideransa ka estrutura Partidu Fretilin iha futuru? Ha'u hanoin sei iha, ne'e normál, ita kuandu fó pasu ida sempre iha risku ida, hanesan ohin ha'u dehan, ema balu sei haree prosesu ida-ne'e pozitivamente, sira balu sei haree negativamente. Normál, ideias, diverjénsias de opiniões iha. Ami nakloke, Sekretariadu Nasionál Partidu Fretilin, ha'u rasik nakloke para atu bele tuur hamutuk, atu bele ko'alia kestaun ida-ne'e. Maibé Fretilin hanoin dehan katak to'o ona tempu atu foti desizaun ruma atu la'o. Porque iha mós lamentasoens barak, ema balu dehan ami atu katuas ona, atu mate ona, Fretilin to'o agora la rekoñese. Buat sira-ne'e la'o ona tinan hira nia laran. Hanesan hotu eis-militares sira. Momentu ne'e tinan rua, tinan tolu ona sira levanta kestaun ne'e barbarak. Entaun, iha 40 anos ne'e maka foin Komisaun Polítika Nasionál deside dehan ho 40 anos, tempu mós badak dadaun, ita labele kria lai komisaun ida para dadaun, ita tenta kontaktu ho identifika ema sira ne'ebé mak iha, sira identifika sé mak iha, ita fó uluk, depois ita tenta atu hadi'a, oinsá maka atu la'o ba di'ak, ba oin, hotu-hotu ne'ebé mak dezempeña ninia papél iha prosesu ne'e nia laran, Fretilin sei rekoñese sira-ne'e. Se no kazu iha mosu polémika iha futuru, oinsá mekanizmu saida mak Partidu Fretilin foti atu bele solusiona kazu ne'e? Tanba ida-ne'e mak ohin ha'u hatete, partidu nia odamatan nakloke, Sekretariadu Nasionál nia odamatan nakloke, atu prontu atu bele hatán, i ha'u husu, sé mak iha problemas ne'e, bele bá to'o Komité Sentrál para ita bele rezolve, ita bele haree, oinsá mak ba oin iha ne'e. Porque ita bele hatene, hanesan ohin ha'u hatete, líderes, kuadru sira-ne'e hotu, be uluk nian ne'e hela uitoan de'it. Balu hotu katuas ona, ita-nia memória komesa la iha ona. Ami sira ne'ebé mak joven mai hotu la koñese. Tanba ida-ne'e mak kolaborasaun tenke iha, husi leten foti ona desizaun, i husi kraik ne'ebé mak hatene tenke partisipa mós, bele mai, para ita bele halo oinsá mak atu bele atribui mós sertifikadus ba ema sira ne'ebé mak sira. Di'ak, señór Vise-Sekretáriu, karik bele esplika uitoan kona-ba sertifikadu ne'e, karik iha sertifikadu ne'e hakerek saida, no sé loos mak asina iha sertifikadu ne'e? Sertifikadu ne'ebé maka asina ne'e husi Sekretáriu Jerál ho Prezidente, com certeza sira rua maka partidu ninia líder, em nome de partidu, sira rua asina sertifikadu ne'e. Sertifikadu ne'ebé mak fó ba primeirus kuadrus ne'e ko'alia kona-ba sira-ninia papél, sira-nia abnegasaun, determinasaun, ne'ebé mak habelar Fretilin iha povu nia rai. I ba iha sira ne'ebé mak 24 anos Fretilin nian, FALINTIL nian, sira-nia dedikasaun tomak, sira-nia abnegasaun ne'ebé fó an tomak atu luta ba iha independénsia i libertasaun nasionál povu nian. I ba fila fali sira ne'ebé maka eis-militares sira, ha'u ko'alia nia konteúdu de'it, ha'u la iha diploma iha oin, fó ba sira-ninia korajen no determinasaun atu bele restabelese prosesu, restabelese orden iha prosesu ne'ebé maka halo depois de deklarasaun insurreisaun armada, sira adere ba Fretilin. Porque momentu ne'e ita hotu hatene militares barak iha hela pozisaun ne'e imparsiál, tama la tama, mas momentu ne'e sira iha duni korajen, sira adere ba Fretilin para atu bele estabelese pás i orden iha momentu ne'ebá. Di'ak, Vise-Sekretáriu Jerál bele hatene de'it, husi kandidatu hirak ne'ebé maka oras ne'e daudaun hetan direitu hodi hetan rekoñesimentu, karik sira-ne'e uluk, oras ne'e karik balun keta tama fali ba partidu seluk ke la'ós ho iha estrutura Partidu Fretilin nian karik, sira mós iha direitu ka lae hetan mós rekoñesimentu husi Partidu Fretilin? Com certeza, hanesan ohin ha'u dehan, se oras ida ka oras rua momentu ne'e sira hahú, Sira fó entrega sira-nia an, iha ne'e Fretilin rekoñese. Iha barak, ha'u hatene katak naran barak ne'ebé mak tama, balu iha ona partidu seluk. Mas sira kontinua hanesan ohin rekoñese sira Fretilin. Hanesan mós ita-nia maun Xanana ohin dehan, ha'u nu'udar eis-membru Komité Sentrál, mós partidu foun. Ita rekoñese nafatin ninia papél iha prosesu ne'e. Hanesan ne'e mós Fretilin rekoñese ba antigus delegadu sira, ninia membru sira ne'ebé mak uluk Fretilin, mós sai husi Fretilin. Tanba iha Fretilin ne'e ema barak tebetebes, be susar tebetebes, tenke ita atu fó, ohin ne'e fó hotu kedas ne'e susar tebetebes. Maibé ha'u kontinua apela ba maluk sira hotu, ne'ebé mak iha, lalika sente buat ida, mai to'o Komité Sentrál, kontaktu Komisaun Polítika Distritál, para identifika an, se nia kontribui ba prosesu ida-ne'e, Fretilin, ninia morál, ninia responsabilidade boot, kontinua atu atribui sertifikadu ida-ne'e ba iha sira. I mós oportunidade ida-ne'e, ha'u atu dehan katak ami fó mós ba iha organizasoens balu. Maibé ha'u hatene katak organizasoens balu seidauk simu, ami tenta daudaun identifika organizasaun seluk-seluk, para atu bele iha momentu kuandu tun ba iha sukus, distritus halo festeju, mós atribui ba iha organizasoens klandestinas sira ne'ebé barak tebetebes momentu mosu iha prosesu ne'e nia laran. Di'ak, Vise-Sekretáriu Jerál, hanesan ohin iha diskursu husi Sekretáriu Jerál nia rasik hateten katak entrega sertifikadu ne'e ofisialmente mai husi Prezidente Parlamentu Nasionál, Prezidente Partidu Fretilin, Vise-Sekretáriu, no mós Sekretáriu Jerál, no mós Xanana Gusmão rasik. Bele esplika, inklui mós Lere Anan Timur, karik bele esplika razaun tanbasá tenke hili lideransa hirak ne'e? Bem, hanesan ohin ha'u hatete katak komponente sira ne'ebé maka atu kompoin hodi atribui sertifikadu sira-ne'e kan, ema eis-militár, balu FALINTIL 24 anos iha ne'ebá, balu primeiros kuadros, balu kuadru sira ne'ebé maka hala'o iha reestruturasaun Fretilin momentu ne'e. Tanba ida-ne'e maka lideransa eskolla ema na'in-tolu ke bele reprezenta atu bele hodi atribui ba sertifikadus ba iha sira-ne'e. Di'ak, telespetadores Televizaun Timor-Leste, oras di'ak, ita molok atu kontinua karik, Vise-Sekretáriu Jerál bele hato'o netik liafuan badak ruma ba militantes Partidu Fretilin ne'ebé mak oras ne'e daudaun asiste serimónia ne'e, inklui mós sira ne'ebé la konsege mai iha kapitál Dili. Ba maluk sira hotu, ba kamarada sira hotu ne'ebé oras ne'e asiste daudaun Televizaun Timor-Leste ou asiste husi rádiu RTL, Rádiu Timor-Leste, Rádiu Maubere. Ha'u husu de'it ba kamarada sira, ita hotu-hotu hamutuk iha ne'e. Ema sira ne'ebé mak mate ona hotu, ohin ita hamutuk hotu iha ne'e para atu selebra komemorasaun 40 anos Fretilin nian, i mós restaurasaun ba tinan 12 nia laran. Ne'e duni ha'u-nia parabéns ba iha kuadrus, militantes, simpatizantes, ba povu tomak, ha'u-nia parabéns, tanba ita bele hamutuk nafatin atu komemora 40 anos de ezisténsia Fretilin nian i 12 anos ba restaurasaun independénsia Timor-Leste nian. I ita sei, kamarada sira hotu-hotu hein, ita sei hetan malu fila fali iha distritu nia laran, iha tempu badak nia laran. Di'ak, Vise, dala ida tan hakarak husu de'it pergunta ida, Vise-Sekretáriu Jerál, karik oinsá ita-boot nia perspetiva kona-ba diskursu husi Primeiru-Ministru rasik, Xanana Gusmão nian, durante iha serimónia ida-ne'e. Hanesan mós eis-membrus Komité Sentrál Fretilin. Ha'u hanoin importante tebetebes eventu ida-ne'e ho prezensa Kay Rala Xanana Gusmão nian. Ba ha'u buat boot tebetebes ke sira fó hola lisaun ida ba iha jerasaun foun ba oin, para ita bele hateke ba oin. Ita hotu-hotu hatene katak prosesu ne'e lori problemas barak tebetebes. Durante hahú 74 mai oin, iha problemas barak tebetebes ke la konsege rezolve. Iha problemas barak tebetebes ke husik hela de'it ba kotuk. I ema sira ne'ebé mak uluk mós iha ne'ebá balu mate ona. Ha'u hanoin se sira sei moris karik, sira bele fila fali para ohin ne'e atu halo rekonsiliasaun boot ida iha Fretilin nia laran, i rekonsiliasaun boot ida iha Timor-Leste. I ita mós asiste, foin lalais iha 2006, ita iha fila fali ona keretakan, konflitu uitoan entre lideransa iha Timor, ne'ebé maka moris hela, ne'ebé maka sei iha. Maibé ohin ita bele dehan katak momentu ida importante tebes, Sekretáriu-Jerál Mari Alkatiri nu'udar fundadór ba Repúblika, fundadór ba iha be partidu ida-ne'e, no mós Kay Rala Xanana Gusmão, nu'udar eis-membru do Komité Sentrál, eis-líder da rezisténsia, sira rua fó ezemplu ida ke boot tebetebes ba ita. Ha'u hanoin ezemplu ida-ne'e mak di'ak. Ha'u hanoin to'o ona 40 anos, sira rua hanoin dehan katak é preciso ke ita jerasaun foun tenke hamutuk. Hamutuk hanesan ohin ita hatete, hamutuk la signifika ita hotu-hotu iha partidu ida-ne'e laran. Hamutuk iha kestaun nasaun, hamutuk iha kestaun povu ninian. Para ita bele hamutuk. Ita bele iha diverjénsia, ita bele iha partidu oin-oin nia laran, maibé buat ida de'it tenke halo ita hamutuk, maka Estadu, nasaun i povu ne'e ninia interese. Ita tenke hamutuk, jerasaun foun tenke hamutuk, atu bele hateke i la'o di'ak liu ba oin. Sin, oras ne'e daudaun karik saida mak Partidu Fretilin haree ona atu bele kontinua ba jerasaun foun iha Partidu Fretilin nia laran atu bele kontinua polítika ne'ebé mak Fretilin durante ne'e defende. Com certeza, ida-ne'e responsabilidade boot tebes ne'ebé mak Fretilin tenke halo. Tanba harii partidu ida la'ós fasil, i lori partidu ida ba oin la'ós fasil. Com certeza, partidu sei enfrenta problemas boot. Partidu sei enfrenta problema boot. Neste momento, ita bele haree dehan ita iha Fretilin nia laran iha líder hanesan boot, hanesan Mari Alkatiri ho Lú Olo. Ne'ebé sira hetan méritus ida ke durante 24 anos. I sira iha. Sira iha. Maibé, ida-ne'e hanesan motivasaun ida ba iha Fretilin nia laran atu bele servisu di'ak liu. É preciso agora, hanesan ohin ha'u hatete, militantes, kuadrus ida-idak tenke entrega an. Tenke iha korajen para atu bele asume prosesu ida-ne'e iha partidu nia laran, nune'e mós iha Timor-Leste, iha nasaun ida-ne'e nia laran, para atu la'o ba oin. Se ita fila kotuk ba malu, ita la tuur hamutuk, ita la tau hamutuk ita-nia hanoin, susar tebetebes atu la'o ba oin. Entaun, kestaun boot liu iha partidu nia laran, com certeza, formasaun polítika ida ke importante tebetebes iha partidu nia laran. Prosesu ne'e hahú ona, mas lentu demais, neak demais, maibé ha'u hanoin ba oin tenke hametin duni prosesu ida formasaun polítika ba iha partidu nia laran, para atu bele kuadrus tenke asume ho responsabilidade iha vizaun partidu ninian, iha espíritu partidu ninian, i iha vizaun estadista para atu bele la'o ba oin. Difisil tebetebes partidu atu la'o ba oin. Di'ak, obrigadu barak ba Vise Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, José Reis, nia tempu mai iha ami hodi dada lia kona-ba prosesu ne'ebé mak iha.